Hari ibihugu byinshi bikomeye ku isi, ariko igihugu kimwe gikomeje guhangara, ntigitinya, ntikinyeganyega imbere y'igihangange, ni Irani. Imyaka irenga 40 Irani na Leta Zunze Ubumwe za Amerika babaye nk'abarwana batavugana. Ariko ikibazo gikomeye ni iki? Ni iki gituma Irani, igihugu gitangana na Amerika mu bukungu, igisirikare, gikomeza kuyihangara? Uyu munsi tugiye kukwereka ukuri kwihishe inyuma y'iyi ntambara. Inkuru itangira mu 1953, Amerika ifasha gukuraho minisitiri w'intebe wari waratowe n'abaturage. Ibi bikorwa byakorwaga mu nyungu z'amavuta n'imbaraga za politike. Ibi byasize igikomere gikomeye mu mitima y'abanya-Irani. Mu 1979 habayeho impinduramatwara y'abanya-Irani. Ubutegetsi bwarahindutse, igihugu kiba Islamic State cyangwa se Islamic Republic. Bivuze yuko iki gihugu cya Irani cyese kigendera ku mategeko ya Islam. Maze Amerika ihinduka umwanzi mukuru. Ambasade ya Amerika ifatirwamo abantu bari bayirimo bagirwa imfungwa. Kuri uwo munsi nta mahoro yongeye kubaho, umubano wahise uhagarara. Kuva ubwo intambara zahise zitangira mu buryo bugiye butandukanye. Hari impamvu eshatu tugiye kwibandaho zituma iyi ntambara idahagarara. Impamvu ya mbere, Amerika ivuga ko Irani ishaka gukora intwaro za kirimbuzi za nucleaire. Irani nayo ikavuga yuko izi ngufu ari zo kwirinda cyangwa se ari zo kurinda amahoro y'igihugu cyabo. Impamvu ya kabiri ni imbaraga zo mu karere Irani iherereyemo. Irani ifite ijambo rikomeye muri Middle East, ayifasha ibihugu bigiye bitandukanye n'imitwe y'iterabwoba ikomeza kurwanya ubutegetsi bw'ibindi bihugu, nk'aho irwanya ubutegetsi bwa Isiraheli. Kandi mwibuke yuko Isiraheli ni inshuti y'akadasohoka na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Niba Isiraheli na Amerika ari inshuti, bivuze yuko nta gikorwa na kimwe cyakorwa kugira ngo Amerika itererane Isiraheli. Reka tuvuge ku yindi ngingo ikomeye cyane, ari nayo ituma iyi ntambara ikomeza gututumba, bishobora no kuzadukohereza mu ntambara ikomeye. Impamvu ya gatatu ni uko Irani ifite ideoloji imwe, ntidutegekwa n'amahanga. Ibi nibyo Amerika itihanganira. Bivuze yuko Amerika irashaka gucengeza amatwara mu banya-Irani. Intambara y'ubu ngubu yatangiye mu mwaka w'2026 mu buryo bweruye. Muri uyu mwaka ibintu byarushijeho gukomera. Amerika ifatanyije na Isiraheli bagabye ibitero karahabutaka kuri Irani. Irani nayo irabasubiza ikoresheje misile na drone ahantu h'ingenzi cyane, nk'aho ku muhoro wa Hormuz. Bivuze yuko uyu muhoro wa Hormuz ari nawo unyuzwaho ibicuruzwa by'ahanini nk'amavuta na peteroli. Isi yose iyo uyu muhoro wafunzwe irahungabana. Nibiteye kabiri no mu Rwanda byarahageze, nk'aho ibiciro byazamutse ku isoko. Ibiciro bya peteroli bihita bizamuka bitewe n'uko peteroli nyinshi inyuzwa kuri uyu muhoro wa Hormuz. Hari ibintu Donald Trump yatangaje ku tariki 12 Mata, umunsi wo ku Cyumweru. Donald Trump yavuze amagambo akomeye agira ati, aya magambo atunguye isi. Gusa yatangaje ko Amerika ishobora gufunga burundu uriya muhoro wa Hormuz, gufata ingamba zikomeye kuri Irani no kongera ibitero. Bivuze yuko aho intambara yari igiye kurangira, ubu tuvugana nibwo intambara igiye gutangira. Bivuze yuko abatuye uyu mubumbe tugiye kujya mu kaga niba ibyo Irani na Amerika basezeranye ko bitari kujya mu bikorwa. Bivuze yuko Amerika bayirakaje. Hari icyo ishaka kubivugaho, gusa nayo ikomeje gufunga umutwe. Hari ingingo ikomeye
gukoresha isi nk'igikoresho cyo kuyitera ubwoba. Bivuze yuko Amerika ikomeje gutera ubwoba Irani, kandi abanya Irani baracyakomeye mu mitima yabo. Aya magambo yateye impaka zikomeye ku isi yose. Abasesenguzi batandukanye bavuga yuko aya makimbirane ashobora kuvamo intambara ikomeye kurusha izindi zose zabayeho cyangwa se izindi ziherutse, kubera yuko iki gihugu cya Irani gifite ubu butunzi bwa nucleaire. Bivuze yuko Irani ifite ubushobozi bwo gukora ibisasu kirimbuzi. Bivuze yuko aya makimbirane nakomeza, isi ishobora kujya mu kaga katarigeze kabaho kuva isi yabaho. Irani ikomeza kugora Amerika. Nubwo Amerika ari igihugu gikomeye, Irani ifite ubu buryo bwihariye budasanzwe ku buryo utayimenyera uko wiboneye. Irani ivuga yuko ifite imbaraga zidasanzwe, inshuti nyinshi mu karere, aho igenzura ahantu h'ingenzi ku isi nk'uko twavuze kuri wa muhoro. Abaturage bafite icyo bita gukunda igihugu mu buryo bukomeye. Irani irwana itari imbaraga gusa, irwana ku mahame yayo mu buryo bwo kurinda igihugu. Intambara si amasasu gusa, ni amateka, ni ubwenge, nicyo gihugu giharanira. Bivuze yuko Amerika iracyahagaze ku mahame yabo. Ese iyi ntambara izarangira? Iki ni ikibazo abantu bibaza. Hafi kubona intambara nshya. Ibi ni ibibazo bikomeza kwibazwa n'abatuye uyu mubumbe. Nibikomeza, ubuzima burakomeza kujya mu kaga ku bihugu bimwe na bimwe, kubera yuko izi ngaruka zikomeza kutugeraho hano mu Rwanda. Murumva yuko Donald Trump akomeje kurakara cyane. Niba wakunze iki kiganiro, kanda subscribe kugira ngo utazacikwa n'indi documentary tuzabagezaho mu kindi kiganiro. Ndagushimiye cyane. Njye ndi Yoshida Muvi Rwanda nk'ibisanzwe. Tuzahore mu bindi biganiro. Imana ibarinde.